Kira-kira Bali ja munyi-munyi duén né. Oh. Oh. Sing dadi kasar-kasar di pura. Ini lagi ngomong gitu terus sing dadi. Alusang, Dik. Héi, alusang, Dik. Pantat kita. Tahu asal. Nika ciri-ciri zaman Kali Yuga kéné cerik-cerik jani no. Nika alit-alit, bajang-bajang masih soléh jani. Yén zaman pidan, zaman dadong tiangé bajang no. Zaman ibu-ibu niki ni sampun masemir putih. Nika bajang pidan lén ka pura, ka pura ngaba bokor. Di duur bokoré misi canang sari, misi saap, ka di pura ngunggahang canang. Yén jani bajang-bajang ija ada nyak kéto. Ka pura ngaba bokor, di duur bokoré misi HP. Ka di pura sing nyak ngunggahang canang, ngunggah status. Hello, Bestie. Kita lagi di pura ini, Bestie. Sini ke pura, Bestie. Mangkunya udah ngeleneng. Tuh, tuh, tuh. Ah, bajang-bajang. Ibu-ibu jani. Ibu-ibu masih mabading. Yén pidan ibu-ibué ngaé banten to, banten zaman dulu sing betén nganggén pala bungkah, pala gantung. Sing betén apa ada di tegalé kéto aturang mupu biu, biu sing betén bantené. Di duur biuné mupu saba, semaga, salak dan lain sebagainya kéto di duur biuné. Di duur salak, semaga dan buah-buahan itu misi jaja begina. Di duur jaja beginané misi canang sari, misi sesari, aturang ka pura ayabang pragat. Yén jani ibu-ibu intelektualnya tinggi, sing kanggo ngaé banten nganggon ané di cariké, sing betén apa bantené? Larutan cap kaki tiga. Tawangé Ida Betara panas dalam ngrayunang jaja begina dén. Di duur larutané misi Yakult. Ané pedalem tiang jero mangkuné pedalem. Kéweh mamantra, alih di lontaré sing ada mantran Yakult. Terpaksa sesontengan anggon, apa ada kita aturang. Om Ratu Betara niki dangu sami ngaturang Yakult, élingang Ida Betara setiap hari minum dua. Aduh, di duur Yakulté dong, misi Oreo. Bin mamantra jero mangkuné. Om Ratu Betara niki dangu sami ngaturang Oreo, élingang. Ida Betara sebelum makan diputar, dijilat, dicelupin. Aduh, di duur Oreoné misi Pop Mie. Mamantra jero mangkuné. Om Ratu Betara niki dangu sami ngaturang Pop Mie, orang-orang Pop Mie, kok keraukan jero mangkuné. Wah, damuh, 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 damuh. Nah, teka beserati bantené, Ratu Betara nembé nedunin, napi wénten kirang, nikang sareng panjaké Ratu. Bin mani orin panjak nirané ngaturang yéh anget. Panjak nira ngaturang Pop Mie, manira sing ngidang nyeduh, kéto. Kéto nah jani da mapan, anak padahal sampun mungguh ring kecapin sastra, puspam palam toyam. Sesedikit apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, setetes air, sebiji buah-buahan, persembahkanlah dengan tulus, maka akan kuterima sebagai baktiku yang agung. Nah, yén iraga mayadnya nika nganggén ketulusan hati. Ah, mungkin gedén iraga mayadnya kalau udah didasari dengan hati yang tulus ikhlas, pocol iraga mayadnya. Nah, kéto zaman jani, Bu. Cara tiang, Bu. Nak mula rwa bhinedané di guminé sing dadi palasang, Bu. Ngelah tiang nyama, adané pongét. Gelem-gelem-geleman. Jén, jén, gamelan, Dik. Suud mula nyedot roko ciwir. Nang, nyir, nyir, kan. Nyir, nyir. Oh, ya, nang sih. Né, boya jelema bungutné ngaba pengororan, ya. Adi cara calonarang ramané nah. Awang, kadung biasa ngigel calonarang, rasné. Sakti orang laki di jauh. Mula sakti. Adi kita. Marung keran bisa ngelekas di bojog. Cah. Aduh. Eh, bungut ciné. Iki ada. Kéto masan anak ngrokroknya di jeroan, ci abo-abo indeng-indeng pengrokrokan nyué. Jadi cang matakon kén cai. Iya. Nyén ngelah bunguté? Cai. Dia cai répot. Cang sing répot. Cang sing répot, ci répot. Ci juri cang nyayanang abo bungut cang, baru ci répot. Nah, nah. Dija mara teka matbat cai ni. Cai matbat maluan. Ija ya. Daweg manyamun matbat-matbat kéné. Apin sing kéngkén, yang penting cang happy. Happy. Apin ngikin cang kéné tunangan cang lelima lah. Ku sombong cai ni. Dia wani baju kuning to. Baju kuning, Kit. Liu baju kuning, cai. Hah? Liu baju kuning. Dia wani majiket biru to. Kit majiket biru. Apa to? Jiket selem. Oh, jiket selem to? Ah. Wih, kau membutakan hatiku. Eh, bé bungut ciné. Cang iya ulah tunangan ini. Yén ci dot ngerayu, cang aja sing ngerayu. Ini cara ngerayu. Gitu cara ngerayu. Ini cara ngerayu. Ya cang sing level ibu-ibu gitu. Anaknya mau Mahmud adané. Cang anak bajang-bajang. Mahmud adané. Apa dan gitu? Mahmah muda. Woi, mahmah muda. Mahmah muda gitu kan. Mamang muda. Yén mahmah muda sih panak mamangé dialasin. Mahmah muda kan. Yén to mama muda. Né cang anak bajang. Eh, nyucuk, nyucuk. Wah, cang naksir sih. Gitu. Tuh, ané baju abu-abu silver. Oh. Taman Barak. Ada baju tangan cai, jadi cai ngakuin. Woi, cai. Lo marah nuju angkat tunangan. Sing dadi merebut cang maluan. Harus ya. Nah, ké. Karena sing dadi ngelangkahin kalang ulu. Apa ngelangkahin kalang ulu? Apa? Ngelangkahin nyamuk gedean sing dadi. Cai nyamuk cerita. Nah, Bu. Ah, itu mesti mangku dah. Ada baju silver tuh. Oh. Eh, muané cara bulan. Oi. Muané cara bulan. Cara bulan. Bungut landang. Ah. Bajuné 1 juta. Oh. Kamené 500. Sandalné pro kompet. Pro, pro, promping. Pro. Apa? Kompet. Kompet. Pro kompet. Tapi batisnya parangan. Pasti dia tahu. Wah, sing kéné cara ya, kéné sing ya, kéné cing ya, kéné. Cang, kamu. Ini cara. Sini, Bos. Nah, ini lagi kamu nak ya. Oh, alih mai pangkaroan sing cari cai, cang. Hai, cewek. Kenalan dong. Oh, dong tuh. Konen mau siapa namanya? Hah? Dita. Oh, Dita, aku Ajus. Ah, kamu ada Ajus? Nah, ada artinya tuh. Apa tuh? I just wanna say I love you. Ah, sing kéto artiné. Apa nih kan artinya? Ci tuni ngemaang amah kucit. Hah? Ngemaang amah kucit, ci. Begitu? Sangkal madan ci Ajus. Adi gitu? Kucité ngaukin ci. Ajus, Ajus, Ajus. Bungut cainé. Usak bungut cainé. Bébén, ulang, ulang. Péh, Bang Manwen kamu. Oh, harus. Ayo, cewek. Jelema nih. Iya, ke désa Mina awaké. Gitu, Bang. Mula sedang ngigel kéné jenengé nyep cara prolék suud mapayasé, puh, cek cara Arjuna beli. Cara Arjuna mau maman di luté. Cek dulu beli, cek. Ayo, cewek. Bapakmu kok tahu? Ah, sing kéto. Ini kan. Eh, cewek, bapakmu jualan bakso ya? Jawab, "Bu, kéto kok tai," kéto. Kok tahu? Kéto, malu jawab, "Bu, kok tahu?" Oh, gitu. Adi gitu. Ah, kok tahu? Hah? Karena kamu telah mementolkan hatiku. Oh, artinya ané misi tukang anu, tukang. Oh. Nah. Ayo, cewek. Bapakmu tukang kontraktor ya? Ah, enggak. Eh, tulungin, tulungin, tulungin. Eh, nah, tuh. Eh, oh, kok tahu ya, Dharma? Hai, cewek, bapakmu kontraktor ya? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Eh, cewek, bapakmu tukang traktor ya? Wah, iya, Mas Aun. Nah, iya. Karena dia sudah jatuh cinta dengan saya. Gimana kan, Man? Baik, gimana? Gimana kan? Karena kadung sudah jatuh cinta dengan saya. Begitu? Artinya kan langsung juga spontan masaut, kok tahu gitu. Karena kamu telah menggeretekan hatiku. Yén cang lah rayuan maut. Apa makada to demen, Dar? Adi kéto? Karena yén cicing cangé ngoprot bulan pitung dina inget. Oh, karena babak buat ini. Buat doang, jai. Yén né madan ané danginan ané setengah, ané setengah madan céwék 3M. Apa madan 3M? Mental, mentul, mailehan. Pokoknya cang tetap jatuh cinta jani kan. Hai céwék, kalau ibaratkan mendung setia berada di langit, jangan larang hujan untuk turun ke bumi. Kalau ibaratkan angin setia bertiup dengan kencang, jangan larang daun-daun kering berguguran. Tapi kalau senyummu setia di hatiku, jangan larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Nanti follow Instagramnya D_galar97. Nah. Oh, promo deh. Bénjangan niki ampunang alih nggih. Niki pragina mara suud masuntik niki. Ada suud masuntik ya? Karena pil cainé telah. Wah, jijak ada jijang buduh. Ngai kan. Sida nutur mai. Engkén. Dijang gumi ini naga masyarakatnya goyang duag-duag. Duag-duag. Dia ci nutur mai. Cang duag masih. Hah? Cang duag. Sehingga ada unduk. Cai lemo belog, cai. Coba tes ya. Nah, jangan tes, cai. Jangan. Ugasé masuk bidan. Oh? Oh, bahasa Inggris cang aji sia. Betul. Matematik aji telu. Tuh, tuh. Oh. Timpalé? Timpalé. Hah? Timpalé aji pitu. Cang aji telu. Kan dua matematik itu. Ija ada unduk dua. Ida Betara Brahma Wisnu Iswara nyaksini cang mang aji telu. Pemikiran Cina aja belum ngotol. Cang ngetes dia, cang. Cang mau takon, Ci. Oh. Nawang ci kambing? Sing. Amat belog Cina kambing sing nawang. Adi matanduk. Oh. Oh, cara saya berarti kambingnya. Cang. Nawang kambing. Ada kambing. Ada kambing. Ada kambing empat. Ada kambing papat. Lari dua. Lari dua. Bin kuda nu? Bin dua. Lih. Wah, sing ada. Dua dikurangi dua pasti dua dah. Lih. Mau kuda? Tileh papat. Ayo, kira. Kambing nak lari-lari di tempat. Nah, jangan tes saya. Nah. Ada kambing papat. Masih nggak ide sih. Nah, ide bareng sih ada kambing papat. Ada kambing papat. Oh, itu? Malaib dua. Bin kuda nu? Oh, jadi lah. Bin papat. Adi ada? Kambing lari-lari di tempat. Sing. Mah? Bin enam. Adi? Adi dua tu kalau mau ki timpalé udah ketemu bin kedua. Nah, ngelah ci bangkong. Ngelah? Kenyang. Bungut Cina. Jauh dah kau jadi. Apa nak kau lagi? Ada kambing empat. Ah, terus, jauh. Ngelah nih. Nah. Ada kambing empat. Bin. Lari dua. Dia kuda nu? Empat. Lih. 15. Lih. 100.000. Lih. Mau kuda? Telah. Adi kuda? Ani bin dua tu milu ya lain. Nah. Alah bangkung. Iya, kan? Keno. Nah. Jadi dia udah siji. Nah. Ada kambing papat. Oh. Gila, Bapak. Maksud dia matakon kéngkén? Maksud dia matakon kéngkén? Ada kambing papat. Oh. Gila, Bapak. Begitu? Jawabannya? Oh. Sing ada jawaban. Ku gila, Bapak. Apa ngomong, Bin? Nah, cang matakon, cang. Nah. Yén ci nepukin cicing masaki, tongosé apa plaibin? Plaibin. Wah, cemburu aja ya. Ah, cemburu jai. Adi cemburu, adi. Nah, men yén ci nepukin cicing masaki, plaibin apa tongosin? Tongosin. Bah, ngantiang doman jai. Ah, ngantiang giliran jai. Nah, cicing, nah. Nah, jadi. Adi cang orang nganut masaki. Awak di cang orang ngantiang masaki. Mula saja. Nah, cang takonin. Yén ada kuluk masaki, Hah? Tongosin apa plaibin? Sing kudiang-kudiang cang. Nah, tiba takon lagi tinggal. Lalu. Kemudian cang nongosin ke kunci nongosin. Nah. Dong, cicingé. Oh, iya, cicing gini. Beda, Camat. Eh, nawang cai nyawan. Iya dong. Dia mau jemak. Iya dong. Sep-sep jit nih. Itu bohong. Nawang itu bohong. Bohong. Nah, tahu dah kau tinggal. Nah. Apa takonan ci? Sing ada. Apa takonan cai? Jangan takon. Jangan takon. Hah? Jangan takon, Ben. Oh. Nah, nah. Cang liu lah pertanyaan. Ada kolam. Ada kolam. Kolam linggah. Begitu? Kedalaman 1000 meter. Oh. Pok misi yéh. Ada nak cenik, amun di cenik nih. Macelempung ke kolam itu apanya di sing belus? Pok nih. Belus. Kelem. Udang nih. Belus. Kamen nih. Belus. Apa nih sing belus? Tulang kering nih. Ya, dia belus kan tulang basah lah dia. Bah. Nah, dia jadi ngelah pertanyaan kita. Nah. Kami ada kolam linggah. Oh. Amun Pulau Bali ini linggah kolamnya di Bali. Sia gonyang kolam kan sing Bali ini cingeng-cingeng. Nah, ketang lalu. Nah. Kedalamannya, oh, 1999 kilometer. Begitu? Oke, itu gitu. Sih, dia biasa. Pertanyaan hijau. Saya baru mau takon aja, Kai. Man? Di Pulau Bali ini ada kolam. Oh. Di Pulau Bali ini gedé kolamé. Begitu? Tepung kolam itu. Tepung kolamé. Tepung. Man, pertanyaan hijau. Kan baru mau takon. Tadi saya jawab. Kremasi balimu. Wah. Cang ngopengin. Mencang wayang cai, cai maluan. Dua, dua, cai. Tumben jani man macai-cai jak mangku. Gua mangku nih, cai, nah. Aduh, di mangku cai aku. Bener, cai. Aduh. Woi, jani ada kéné. Iya. Hah? Kéngkén jago drama, cara ngerti. Awak cai latihan, awak teka, pasti cai dia awaké takonin. Orang beli, cang nuktuk doen, mau pakai doang. Nah, ini satuan ini. Wah, walu ngatén dina. Eh, udah, cang. Udah, cang, orang haram, oh, orang. Satuan dramané, jani raga memarekan. Di Jakarta. Mapan ada raja ngelap anak dua. Ané gedian demen maraja, ané cenikan demen masatua. Begitu? Kéné satuané. Iya, tuh. Ada raja ngelap anak dua. Ané gedian demen maraja, ané cenikan demen masatua. Kéné satuané. Ada raja. Ah. Ngelap anak dua. Patih Madri gitu. Iya, Patih Madri barak ngékék gini jalan. Ayo gitu. Kuak, kuak, kuak. Kuak, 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 udah. Wah. Kéngkén satuan sekarang nih. Sebenarnya. Waduh. Wah. Dia menghibur diri aja, aduh. Dia ngaé-ngaé doang. Jani atur nih dini di jagat Jongrang Wesi. Oh, Jongrang. Drama kong tahun 90 dong. Aku Prabu nih. Wah, ini siapa nih? Aku jawab nih. Ini di jagat Silang Jana. Wah, ini di jagat Silang Celana. Silang Celana. Silang Jana. Silang Jana. Silang Jana. Ngiring ati sampun margan ida. Nyén? Gusti. Adi Gusti. Ida Batara. Déwa Agung. Yang Iswara. Tadi di Borong Suari nih. Sing aing. Iya, ada Déwa Agung. Sing dawak. Duh, kau kan gong, gong. Jalan. Lah. Gong. Lah. Woi. Nggih. Oh, apa, Mas? Nggih. Iya. Ah. Ya. Ngéngkén to. Yang kan itu. Ngatiang cai, Bu. Ah. Ngatiang cai, Bu, apa cai-caian? Punya nih. Ratu Déwa Agung. Oh, Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung ring Silang Jana. Ah, apa? Dua aja. Dwagung silang celana. Ah, siliang celana. Dwagung maliu nggak celana. Ah. Ya siliang celana. Terus, terus, terus. Ya siliang sih. Belum dah lu. Hah? Belum dah. Kemudian kan lah jadi. Ini nawang. Ah, tadi saya nawang. Orang tiang sing latihan. Ah, orang latihan yang medam ci gelalar cuma dah. Eh, karena nggak ini sibuk, San. Nah, pas lebihan sibuk, mulai ci, yang urusan cewek, yang nomor satu. Nah, nanti yang lain. Ah, nah, sing kalau narang nih. Nah, malu. Beli mau ngerasuk busana. Hai. Busana, gelahnya nak kene. Pokoknya kasar Dwagung ini, nak Dwagung baik makin. Apa orang ci? Itu. Apa orang ci kemarin? Sing. Wah, gua besuk jok-jokin tuh. Bodoh. Apa? Oh, sing masalah. Itu sing masalah tuh. Ini Dwagung jani nak Dwagung nak mula besukih. Nah, kayak mumpung besukih. Jam 12, jam setengah 12. Ini si ujung alasé. Eh, kenapa sih di ujung alasé ini kan kesel? Jangan biong, eh. Lambat. Ajak latihan dan nyaru-nyaru tugas nih. Ajak latihan. Eh. Bin sap bangkutu. Wah, apa dia? Ini awak raja nih lengah masih dong. Masih ingat. Nah, coba diparakan dong. Yang di raja. Ah, anak lo berang kacut, nanti bangkutu. Nah. Ya. Kena gawat ini. Ah, wah, gitu, nah. Harus gitu. Dwagung. Adi kéto pejalan sini. Paman, Déwa. Niki kénten Dwagung kerok. Elmiah gitu. Ulang lagi barang ayo. Kénten barang orang aja. Nah, ada lain. Kénten lain. Sing anak biasa ngigel di langsé, aduh, gitu biasa. Nah, ini kan sing yang sing mesti ngigel. Lama dari ini. Nah, kan. Oi. Aduh, aduh. Bangkit dong, emang anggo. Ini aja gini, kaprek. Iya. Tuh. Siapa yang anak main biasa dulu? Oh. Tuh. Lah. Lagu? Kan ya? Mana bidan ke Sanur? Bidan ke Sanur. Cewek jauhnya pada kau jadi kau mudik. Oh, gitu. Bemanik ke Sanur. Pedakon ke. Mudik ke Sanur gitu nggak nih? Ini ada pedakon. Adi dini latihan nih aja kedua. Hah? Adi dini latihan. Oh, tuh bahasa latihan tuh. Oh. Oh, harusnya sekali. Tadi bu pentas. Bu pentas tadi nih. Oh. Oh, nah. Oh, raja budu-buduan. Ah, raja budu kecil itu. Oh, ke lain ini. Parakan budu. Nah. Nah, terus. Lagu. Ah. Siapa namanya? Apa tuh? Bawa dahar dong. Ah, dahar, dahar. Bangsa. Dahar. Bagong sini nih. Bagong dini di lingkar sana. Silang Jano. Oh, silang. Promo di Silang Jano. Ah. Tapi kadang-kadang kéné otak lain konslet. Udah konslet. Kita udah hilang. Pelat kita udah lurus. Ah. Jadi, Bagong. Mawinan lalu modal sama kali mangkin api lah kali dia. Ah. Nah. Udah ganteng lah. Oh. Ah. Sampun terang sepisanan. Busana keprabonané. Punggung bangun lagi. Oh. Ah. Udah lagi punya. Punya. Punya dong. Punya dong. Nah, yang gelah pesu keket. Sebutan pakai sebelah ini. Oh. Sebutan. Oh. Singasana. Singasana. Wah, bilang Singasana nih. Bang Luung penampilan. Aduh, Bang Luung penampilannya. Nah. Malah tahu lah. Terus. Ada di ini. Oh, iya. Ini kurang simetris nih. Dalam apa drama gong, raja tuh harus di depan. Raja tuh harus di depan. Ada di situ ya, Cik. Dari cowok gak, Mas? Eh, agak kemuan deh, agak kemuan. Oh. Di tengah, jangan di tengah. Oke, coba. Aku di, eh, di tengah, nih, tengah. Tolong. Wah, Cik, di tengah, Mas. Terus. Ah, di tengah. Ukur lalu kanan kiri, bang simetris. Lepas. Berlebihan. Saya gitu lah, raja tuh utang kowe. Nah. Kurang bicara lagi, kurang bicara lagi. Kiri, kiri, kiri. Kiri. Ah, saya mesti liwat. Kanan. Kanan, kanan. Ya, ben kiri, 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 ben. Lemesan, lemesan. Nggih, terus mriki. Yén ngajak raja to dadi parekan harus nurut perintah raja. Raja. Kangin harus milu kangin. Waduh. Yén sing kéto mapecat ci. Oh, pecat. Ada dua nih. Nggih. Jadi ada gambaran lagi. Pak Dek, apa, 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 apa? Ah. Ada Pak Dek, ada ini. Sing dia mana tangan dini. Ada bisa makiri. Sing mana kiri kan? Bang, bang, bang. Bang, tiang samuran kamu. Contoh ini megah panggungnya. Nah, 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 nah. Iya, itu. Yes! Yes! Apa? Yes! Nyaman, nyaman, nyaman. Nah. Nah, gitu, ah. Sip. Cibong negak. Yang kalau dari raja aja negak di gitu. Nah, negak, nah, bang, kayak konyol, konyol, bang, kayak negak di raja. Konyol, bang, kayak raja di raja. Silakan ini. Negak, nih. Kéngkén lindungi aja, Mama. Mama aku macelana. Daya anjing. Eh. Ada ci. Isi kursi gelas. Nah, jani ja kena kasus jani ci. Mara gelah nak sing ada ngisi kursi, di dalam masih sing ada ngisi kursi. Nah. Yang bani-bani ci gelah. Nah. Nah. Ci mati. Mati jani jai. Ci, daya corak kan gelah, ci. Sapanane sing dadi madaya corak. Né corak akalné daya berat né. I gelah maglebug. Gelah mapel-pelan mara. Hmm? Sané ulung, cang ulung. Apa pangidih ciné sakoné ci mati? Nah, né keris sadané. Ané kangancut jiwa prawanan ciné. Nggih. Keris ki tadah bangé puniki. Adi tadah apa? Tadah artiné amah, bang artiné barak, amah barak keris. Nih, ini keris tadah apa adané? Nggih. Nah, ulah nganggo, oke, sing bisa adan keris sing ngawang lah. Apa pangidih ciné? Nah. Aduh, aku. Nah. Oke, ci. Kematian lah dari ini. Ratu Dwagung. Wénten pinunas titiangé siki. Nah, itu apa jadi sebenarnya si mati? Mangda titiang naenin ngamel pusakan Palungguh Cokor I Ratu Bagong. Tapi mangda wénten teka-teka titiang mamarekan ngriki, titiang polih, titiang ngamel senjatan. Aduh, pangidih ciné sakoné mati. Nggih. Wah, ciné kejam. Nggih. Mati juga ini. Ah, bang, tukang kain nang teman-teman. Telang aja, Pok. Duaning nika sané kal maju jiwa permanan ipuné, icén ipun ngamel apisan. Oh, kéto. Nggih. Nyet. Daya corah sih. Can, can, Ratu. Ini pengidih ci, ané terakhir nih. Nggih. Nah, tadi. Patih Saunggaling sai. Wéh. Apa nih? Ratu Dwagung lu Patih Saunggaling. Jani, tanang jani nah. Cai kal kremasi gelah. Ci mau daya corah to. Tahu. Tahu, tahu. Bandingan, bandingan, bandingan. Bandingan, jadi. Aku pengidih. Apa pengidih? Cai né si turi Patih Saunggaling. Tapi Patih Saunggaling. Oh, iya. Tuh kedék, tuh kedék, adané sing meling. Ada jani pengidih gelahé. Nabi. Sakonan gelah mati. Silih pok keris. Wah, sing idang, sing idang. Lénan kéné daging. Pokokné, ah. Kéngkén. Apa ké bani? Apa ké déwa sing ngawak? Dija né. Huh, di kadén pasraman. Ah, pasraman. Orang saja jadi pengidih déwa né.